de. Bipo de, vangpo de. Jodi ko jala puk jo pini klo kangbu bo. Kolo lake keklo kalilo lake ne kevarlo. Kevar tekang? Oh. Pi hormu lo lake. Plastic dong la festival dun ahut pipine jajat kecho. Oh, hormu bang. Tamane lahai keter ke hormu sita kevar tekang. Dak ke kevar adim kali mati ko. Ho lapen dustbin to dustbin lo si navar dei mati. Oh, kodak bang, Koilamati riso ejang atum bang varpo mati ko lahai ke. Ba, bang dak jo itum dak Koilamati havar ko ane kepangthir. Nangtum akola, ne osomar atum jongsi lahai keter ke dak var kangrong pute. Itum atum kosonsi kangthirpo mati ko. Oi ko bang rong pangtang atum latum chevarpo le ko. Rong pangtang ta ko-ansi keklemdetpo atum ta. Nangtum jongsi pater kangpo, pater kangpo pute var thidetpo atum ta. Mo ne si itum atum along ta katum kita ter-etpo. Lasi lahai ke nangtumsi matha thek nangpo. Chinilo. Nangtum kethek kere atum jongsi lahai thanponpe rong asor aphan thanponpe pute latum ta varponpo. Nangtumsi thanponpo mati ko. Kacheraplo dei ko, ite hadak an vardam un-edetlo, ite kedam tong jat jat pipine do mati ko. Lason ke chokchelo, chinilo po. Emethang adim ke hodai ta emethang si chepangthirpon nangpo. Enoti, netum dak varlo te bang nane rongso mane thek re muchet atum do mane rat asai klembom atum latum varpo mati ko, lahai ta isi kacheraplo. Yang tema ko lason ke mere poma. Nangtumsi kethan pare pon thunangpo. Eh, tema lahai osomar atum. Eka nangthan tare ma ne kedamlo ho. Theklonglo jo, lahai osomar atum lason si chepangplang. Emethang atum emethang si hodai ta chepangthirpon nangpo. Ako latumsi aketer ke ara ba thap ba phu. Ai tema muri. Kita thira ma, na pali ma, bojar ai ma. Eh, kena bojar, bojar ma ko. Ante. Bojar e kurela, tevi chula bo ni. Bojar kurela tevi chula, ante kuti na lake. Jo direct khali lo lagi. Khali lo, tik tik lagi, jura, kheno hormu lo. Kheno elo kevarpo. Yo, kevarpo reta. Oh. To, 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 ante dama ma jo, 5000 taxi varpo lo. Hei, ni ke dama varvi. Dama varvi? Varvi. Ko meselo te nang dak varve pulote. Ante ho pan dustbin do, dustbin lo vara moda. Hei, dustbin lo varve. Dustbin lo ta varve. Ante konatsi kevarve pulo nang ke. Dustbin an ngimen thu le dam nok ni. Dustbin ne men thupik varve. Varve. Te konatlo kevar damji ke. Langroi lo. Langroi lo? Langroi, Koilamati langroi dok. Hei, Koilamati lo si varve. Varang kerpo. Oh, acha, bang, thari na. Bang pon bom, pon bom, bo ha bom petrol le po. Ike? Hagor le rok po, kedok hadak ke pakai special injir rup po. Ba, kalang tema. Ba, ko masi langroi lo ne lahai hormu kevar dam le injir aji pu kethan lo. Plastic ahormu, bom sisa ahormu ke langroi lo ke injir chelo. Injir kethan ko nang chinine lang ko. Longle ajoine ko ane monit atum kachibong. Ante? Lasi neke mathalo kadokave ta langroi le varlo lapu. Pi pulo langroi var? Langroi varlo nang puri hem ako. Pilo puri nang. Bhugol Buronji chinine nang. Eh, tema chinilo tiko lahai ta puri do neta. Hello, pirthe ke. Ho la bhag phli pen, bhag isivet longle ke. Bhag kethom pu ke lang serang panglang ponglo itum ta. La ke neta chinilo, la ke chinilo. Te pi pulo ke nang lahai keter ke. Lasi mathalo non. Chebong sai ong longle ajoine ta. Okay. Lasi neke la 50-50 kethak dak nang pulo. Ta mana nangtum ke la keter hormu langroi along jok damra jok damra ba damra po. Pilo longle chiphrang po pulo. Longle bhag hini, lang bhag hini, homan homan lo bung ke. Lang lo ko chok sep po. Nangtum hadi la keter hormu langroi along aru nang ba dam jok dam stai di. Lahai hormu ke che-or-elo, langroi ke che-or-elo. Lasi bem si. Ti longle abang ke. Ilitum street play mate lamkan paklang aphan si ke bang. Lasi nelitum dak lamkan paklang alamthe abang ke lapu henlo. Sining ame keklo, temon kethe, chikli kevang, me kecho, kadokave pen kosonsi itum kacheremek kedo nangji ma, laso aphansi awareness aphansi ilitum dak kevang. Lasi chetong-o asonte me parbo pole he. Athe mane Koilamati, Karbi Engse ke di. Oh, Koilamati along aphrang kedamtang ta herai keklo lason ta theklonglo. Temon kethe penang kaheno ta theklonglo, neli mena ta vanglo. Lasi lahai ho ahut kosonsi itum kacheremek kedo nangji ma, kosonsi pini lamkan pensi nanglitum aphan nangpaklangpo. Laso lamkan nangpaklang ke ilitum kachethang klong cheparjan abangpo akehai Rajiv Kro lapen kadokave ta chinilo Teron Gunda lapen Borsing Teron lapen lapu Rang Mukrang ta do. Lasi alanglitum si lamkan pensi nanglitum aphan nangpaklangpo. Te itum kosonsi kacheri me kedo nangji ma, kosonsi itum chikli kevang ahut kosonsi itum kedo nangji ma. Lahai aputhak nanglitum aphan nang. Bang he, thi-uji pulo to veta neli sorkari gaonbura pen achingkilo. Apor kaprek si nanghang he, alang pathe pigi pulo pusitame apor abang schedule, DC office pen schedule kuri den ma hedi, change un-edetlo. Laso ateng si lasi do asonte me-onglo he, pusitame nelitum abang klem nangkokpo. Lasi neli lamthe abangke pading-o-elo. Lasi non lam kan nanglitum aphan nangpaklangpo. Lapen ako paklangdet aphi mo neli ako nangthan thup he. Nanglitum laso lam kan along pipi ma kabuji ma ako chethan thu nang itum. Laso lam kan pensi nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi kedamtang an kadokave ta chinilo, kedamtang kepho, herai keklo pen pen an pho ta kepho ta dolo. Lasi lahai aputhak ta nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi neli pader-ik-elo. Lasi aphrangsi neli Rajiv Kro kehai aphan lamthe than aphansi chini. Isi malom di, herai keklo pen he. Penang an henolo, neli ta vanglo. Lapen relief sitame nelitum circle office pen sitame, tirpal sitame, pakvet sitame helomso emergency aphan he. Ar relief putangdetlo ke asapso kerap he. Sitame nelitum nangpalelo. Lapen ako SDRF norm ateng pen nelitum derjon sitame halaso documents asapso keder keprap dokok mane hanta inghong nangkok titi dokoklo he. Lasi asapso vet sitame nelitum government jitu aron pen compensation kachelong ni sitame penang an atum longlo. Der chetlo ahoklo. Chiklo jon throk bak ke nangkoklo. Prapji ni pulo, mane inut han pipon, mane pipon pedet ta chelongle mati. Mane inut chokchedet sitame hala anda pakeng pon-i, jok pon-i, angton pensi chok nai mati. Lasi non Porthimi akemang along sitame nanglitum penang an atum 100 vet, 100 pota sitame kadokave ta longrep si ke-onglo. Lasi non kemon kethe puno ba me kecho puno ba lason hedi. Lahai lo compensation aphan ke main ike pota ta nangsot. Athe mane pota kenangsot akaron ke je hala dulok nanglitum hem mane inut abang bhara nangdolo. Room rent bhara sitame nangdolo. Halaso hem abang kemon oi abang laban dai chodetlo. Compensation ke malo kelong ke. Land owner abang helo mati ji. Alongle malik abang si. SP jana palason training kelong erve. Nanglitum non rong ajo si training nangthanpo. Expert do alanglitum, alanglitum jaga jaga training thanvoi le he. Mane teacher atum, teacher. Neta klem, lagi klem saya tinggal paklang den atum mana. Ove sini tum phanda, phan pon bom nangpo lahai. Sai. Hoa ke gari kethe dambom ta gari so aphan attack nangkok la. Gari so dam, gari the dam thun ni tok chiri na la. Klem la than pon bomlo. Unang cherap pon bomlo. Lasi non itum klem bomlo pini, ke na hotel itum Karbi Anglong 30 places on dam ni. Revenue circle angse lo, Diphu revenue circle tanglo. Non pini abangke itum la Singjan revenue circle, jut abangke 24 ni pen ke itum ako, Phuloni revenue circle. Ma Howraghat paru phalap si, on over dampo. Longkep dam nangpo itum. Dak ko pini dak kejut lo pini Deihori an dampo dak kejut lo. Lasi nang chino na kopi no. Ajat aning ave si tangte 1077 lason nang chipi ngo. Pini kesung lo, la 1077 lake poisa nanglo, jat nanglo, ta data ta nanglo lake. Anet le dolo pulo tangte laso phone pen le, nangrapo toll free 24 into 7, 24 hours lake open lo, lasi pini ta methang bom kechithu chata lahai pa nangrap ready he bang. Pini ta bang hem me kecholo ta, pame bomlo seta un-e ta la fire brigade number chine ta bang na team nangkokpo. Sining angder ta halai bang mo nangthailo, la field officer, Jisu sang nangthailo, kopisi klem nangji ma. Lake nangthan alam ke laso henlo, isi alam abangke de, la amen abangke monit phere nangji. La chikli abang me kecho de monit nervous de titi ke phere pen hajar pen la, especially chikli ahut. Men men chikli ke kaita dolo. India mong ke, la Assam along he chikli abang nai, ang North East. India ma North East along chikli kai ke chikli do, GC sa non mata do tai do chine seta chikli do lasi. Lake arnam bang pithe alam, nature alam lo, chikli bang bo akethe ta do, bang kepi ta do pusita, do pon si do chere thei ma so. Methang chere to chak chok kali tum pan la chikli bang hote tum hem arlo do nang, lake hem bang nangpo. Pan nangpa, hoi hong nangpa theke pulo tangte, bisna tame, la table tame, ta furniture arum si lujoi nangpo bang nangkra bang waiting. Anke la bang ma pini hem nangrurai bar un-e puthe ponte lahai 1077 nangkerap ahut, itum lason cherap nangpo, cherap sore nangpo. Anke chikli bang ahut isi alam dolang, non de kalo itum kaita asok ahormu chibi pon ne. Lang chibi pon ne. Kaita lo chikli dono ave non me chono choche non. Lang abong ke nangson, lang abong ta ho. Anke torch light, anke kaike chove mane pressure ta ho, heart ta ho, pine, dor kechove regular dawai chove atum, dawai pen kereng atum ta do. Lahai dawai chibi pon nangji torch light do ne anke la, dry fruits akreng kecho ahormu biscuit ta ho, kaju ta ho la chibi pon ne. By chance pine hem ru rai pine lo ta ho mane ta chak helo anisi nini. Hoto, kethe lo te dang itum, news along, YouTube along theklonglo bang son chikli pen pine disaster ke amonit ko-an andin lo hem nani chak lo titi kecho jun longledet. Lasi non hostel lo dote, hostel le but lo pulo tangte bang ha son disaster bang methan tame bang nangkiri monit aphan son pine. Lasi itum bang la hostel arki ajon bang ta o dak tat monit dolo pu bang JCB pen tame jat tame nangphurpo. Anke lasi ako la sining kangde arhu la pine hu la itum chiniji jo sining ke barla lo kene puta menmen itum chainong cherong pima do. Aphrang pen la mesi nangkari arki aphrang ta. La arki pen mesi bang aphrang ti laso aphrang itum chainong chelong pima do. Aro chevan lam nang bethan hem arlo dojo nangpo le. Bangtum do sining ke barla lang dun do. Ha chainong ke hong dokok te lahelo. Hong lo lo do te lahai hidi hidi non thilo hidi lahai. Lasi lahai koson ma, mo compensation kelong ni ajat nangji bang bang chethang lo within 24 hours ta. O pine pine detlo ta o chiklo jon hithi ri pila chokchelo. Anke la documents dovek nangpo la miyadi la badme accident ta patta ke dovek nangpo. Anke la Aadhaar card ta bank passbook lahai dovek nangpo lahai ke bang norms ke itum follow nangpo. Anke nangthanso bang lalo monit atum ako la kaita hem along itum sangti tame la sangti chibi vet nangji lake. Anke non along temon apor lo nang me ke phere melo. Laso melo la sangti pen me pame bu. Ba thela thengpi arvo la akreng kala kechar itum me pame dun. Lang pen pame dun. Ako la gas along le me chode monit phele uti phereng ne immediate itum gas menmen bobik gas cylinder ke. Lasi kene connect, disconnect nangpo anke towel tame, thoila tame, kombol tame, lang kecham pen itum didung thlu nangpo anke. Anke non la itum hem le wiring hai dudu hako ko ha niphu adim pen wiring do ta itum hem. Lahai wiring ke aphi nangthubom nangkreng bomlo. Lasi short circuit titi pu lalo. Lasi wire hai le hem la ban dolo pulo tangte lahai larphak nangpo. Ang itum ke de la si kechokche si do la. Aphrang a wire la flexible la ponde titi. Laso la mo thubom titi la. Nane dakpet dakpet titi lasi non along do la single wire 1 mm, 2 mm do la akar that. Anke la pipe arlo pen pulo tangte so lahai kene nangji. Anke switch board aban connection aban lahai larlap nangji lahai ke. Kathema lahai jit sovet pen tame bo, kam pine the ta helo. Lasi kadokave nangtum isivet a-number lo, suk a-number kali 1077, laso number nangning si bingo. Methang ta, chibi nang bang pha than, chethap chepat than laso la. Kardom. Pini ke alam ke chinilo nangtum, alangli Tisso Sangho nangthan ni gelo. Lahai chikle bang ahut, temon kethe ahut, sining arla kebarla ahut kosonsi itum chededun nangji ma, lahai alamsi rat aphan pare aphan. Anke nangthanlo, anke dak ko nangtum kopi abang chini abang, kadokave nangchetong-et abang kali dak. Lasi nangtum dak pima karjulong ketheklong lahai mo hala rong along chethan amingnon. Inut pen banghini, banghini pen bangphli, bangphli pen bang nerkep ason chethan ponbom nangpo. Anke mobile along recording atum pulote live pulote latum dang melo, recording ta bidang share ik melo, lahai ke itum aphan chot kali, lahai ke kadokave aphan ta. Athema bangke apor lo pulo ta mate mondang thepo, apor lo ba chikli apor la arnam alam, arnam bang chiklem bompo sita laso angbong itum ko-an ma kechiri dun thek. Laso aphansi itum la lamkam pen bang paklang ikpo. Laso lam paklang langdet aphi le netum la puthot ako laso alam chingvai thu iknang. Tangte non paklang pangcheng pina. Ke Koilamati malom, la Nilip constituency pen cheng. Te nangli kejutsi, nangli pen message kipi kangtung ason akor Karbi Anglong akang aphan. Koilamati arat mate Karbi Anglong arat aphan ta chiningri lo. Je sining ameklo puno, chikli kevang BS ani je isa ameklo puno, temon ake puno. Nanglitum, birta iknon, circle office ta birta iknon, loge loge 24 hours angbong lapen, DC office toll free number 1077 along birta iknon. Lapen nelitum akerap pima do, pi akesung ma nelitum, disaster pen akesung an ke nelitum immediate team dolo nelitum vang. Lamtang nangtum lapuson kerap ponbom lapuson tum. Nelitum rap ponbomlo aphrang, nelitum department pen aron masi dolo, rap ponbomlo. Je, temon kethe puno, tarpaulin puno, immediate, relief ke nelitum pi ponbomlo. Non subi lamtang ya Koilamati. Kerai ketu ta aphrang an dolo. Laso ta nelitum relief pon lapen SDRF norms ateng pen nelitum compensation jitu, gratuitous relief do lapen GR ta, ini ta ponbomlo. RG rehabilitation grant ta ponbomlo nelitum. Te sir kedamtang la Koilamati havar mate Panjan havar tame penan hem kirup apson aphai do sitame, 50% pen aber si kelong pusi penan to rat atum pachit, chini lasi la. Laso aphuthak pen nelitum, Ko-an ma damage an ke assessment korilo. Mondol alanglitum Mondol SKS, ARO staff sorkari gaonbura along dolo. Alanglitum damage assessment korilo. Nani full damage lo tangte full lo mane half damage lo laso aron do, aron ateng alanglitum damage assessment korisi. Ko-an ma beneficiary list an ke alanglitum documents, kisuman documents kenangsot do, land patta, kono bank passbook, Aadhaar card, ba lahai documents choklim atum ansi, laso apot abangke, jitu, avarsai abang along. Rehabilitation grant abangke, alanglitum long-ikpo. Si, non longle patta ba lason do-etlo tangte alam, kado peta long.